បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Learn English Faster ម្ដងទៀតបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមាននៅប្រយោគសន្ទនាមួយចំនួនដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសកម្មភាពនៅក្នុងផ្ទះបាយបាទនៅក្នុងសកម្មភាពនេះដែរយើងក៏អាចរៀននៅ vocab មួយចំនួនបាទមានន័យថាពាក្យពិបាកមួយចំនួននៅក្នុងផ្ទះបាយបាទអញ្ចឹងយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាបាទទាំងនេះគឺជាពាក្យពិបាកមួយចំនួនដែលយើងប្រើប្រាស់វាឡើងដើម្បីបង្កើតទៅជាប្រយោគសន្ទនាផងដែរបាទដូចជាពាក្យថា go ហាន់អីជាដើមបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងមកអានទាំងអស់គ្នាណាបាទពាក្យទី1យើងអានថា stir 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 បាទ stir ប្រែថា go stir stir អូខេ stir chop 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 ហាន់បាទ chop wash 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 លាងសម្អាតបាទ ingredient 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 បាទគ្រឿងផ្សំបាទ ingredient okay seasoned season season បាទ season ប្រែថាដាក់គ្រឿង squeeze squeeze បាទ squeeze ប្រែថាច្របាច់ galangal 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 ប្រែថារំដេង lime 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 ប្រែថាក្រូចឆ្មាអូខេ lemongrass stalk lemongrass stalk បាទប្រែថាដើមស្លឹកគ្រៃបាទ lemongrass វាមានន័យថាវាស្លឹកគ្រៃហើយប៉ុន្តែ stalk នេះគឺសំដៅទៅដល់គល់គ្រៃណាបាទដែលយើងខ្មែរយើងហៅថាគល់គ្រៃបាទ stalk ហ្នឹងគឺជាដើមឬក៏គល់ហ្នឹងហើយ leaves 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 ប្រែថាស្លឹកអូខេអញ្ចឹងយើងទៅចាប់ផ្ដើមប្រយោគសន្ទនាទាំងអស់គ្នាបាទទី1 Mom I am hungry Mom I am hungry ប្រែថាម៉ាក់ខ្ញុំឃ្លានបាទ What will you cook for today's lunch What will you cook for today's lunch បាទតើអ្នកឬក៏ម៉ាក់ហ្នឹងណាបាទតើម៉ាក់នឹងចម្អិនអ្វីសម្រាប់អាហារថ្ងៃត្រង់នៅថ្ងៃនេះហ្នឹងហើយបាទម្ដងទៀតតើម៉ាក់នឹងចម្អិនអ្វីធ្វើមានន័យថាធ្វើអ្វីសម្រាប់អាហារថ្ងៃត្រង់នៅថ្ងៃហ្នឹងបាទ today's lunch ទី2 I will make chicken lime soup បាទម្ដងទៀត I will make chicken lime soup បាទគឺខ្ញុំឬក៏ម៉ាក់នឹងធ្វើស្ងោរជ្រក់មាន់បាទ chicken soup វាមានន័យថាស្ងោរមាន់ឬក៏ស៊ុបមាន់បាទ soup ហ្នឹងយើងអាចប្រែបានថាស៊ុបក៏បានឬក៏ស្ងោរក៏បានដែរអញ្ចឹង chicken lime soup មានន័យថាស្ងោរជ្រក់មាន់បាទពាក្យនេះក៏វាអ្នកខ្លះក៏ដាក់ថា chicken soup ទៅបាទអ្នកខ្លះទៀតក៏ដាក់ថា chicken lemongrass soup អីចឹងទៅណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមប្រើពាក្យថា chicken lime soup បាទ lime ក្រូចឆ្មាដែលស្អាតតែយើងត្រូវការដាក់ក្រូចឆ្មាអញ្ចឹងណាអូខេទី3 So great Can I help you with cooking mom បាទម្ដងទៀត So great Can I help you with cooking mom បាទអូអស្ចារ្យណាស់ឬក៏ល្អមែនតើបាទ so great មិនអស្ចារ្យរហូតទេវាអាចជាល្អមែនតើបាទប្រកែពិសេសមែនតើអញ្ចឹងណាក្នុងន័យហ្នឹងតើខ្ញុំអាចជួយធ្វើម្ហូបបានទេម៉ាក់បាទទី4 sure sure បាទប្រកបណាស់ I will teach you how to make it បាទម្ដងទៀត Sure I will teach you how to make it បាទប្រកបណាស់
Mắt nâng bằng riêng án pi rồi biết vừa về bà chân cả lại nâng nhầm đặc biệt thả ảnh cho bà mắt nâng bằng riêng án pi rồi biết vừa về how to make it nâng bà how to mình này tha rồi biết how to rồi biết vừa về. Okay, now let's move on. But tiếp rằng what are the ingredients, mom? What are the ingredients, mom? Tao miên krương psom ở vậyខ្លះ má tiếp ra mùi there are phải thờ miên đó nè there are chicken, onion, galangal, lemongrass stalks, lime leaves and limes. Bà xong án một đồng tiết. There are chicken, onion, galangal, lemongrass stalks, lime leaves and limes. Bà chân cả lại như xong án 7 đó vừa đưa ra vì mình bị bà bạn chớn. There are chicken, onion, galangal, lemongrass stalks, lime leaves and limes. Trứng miến món chicken, onion berarti ketam barang, galangal berarti rum đень, kol slakrai slakroj nâng kroj mà bản chất là nâng viết tam lệ riêng đôi do ông lệ càng lời đại tiếp rằng bì can you take the chicken from the fridge for me? Again, can you take the chicken from the fridge for me? Bạn nâng cư mà đại rồi có con vậy được cắn con xầy bỏ cọt bạn tớ anh ai dục món bị tụ tự cọ mặc áo mặt bàn tê bạn tiếp rằng bày okay then you put it in the water for 5 minutes and wash it. Một đồng tiết okay then you put it in the water for 5 minutes and wash it chẳng dừng an ở chọc này wash it. Okay mình này là okay bạnបន្តមកទៀតឯងដាក់វាឬក៏យកវាទៅដាក់នៅក្នុងទឹករយៈពេល5នាទីហើយលាងសម្អាតវាចេញបាទអូខេអញ្ចឹងយើងតទៅមុខទៀតទី9 After that you cut the chicken into pieces.ម្ដងទៀត After that you cut the chicken into pieces. បាទ After that ប្រែថាបន្ទាប់មកឬក៏បន្ទាប់ពីនោះកូនកាត់សាច់មាន់ហ្នឹងទៅជាបំណែកអូខេកាត់សាច់មាន់ទៅជាបំណែកបាទទី10 So I will have time to chop the onions. ម្ដងទៀត So I will have time to chop the onion. បាទ onions តាមរានបាទអញ្ចឹងមានន័យថាអញ្ចឹងឬក៏ដូច្នេះម៉ាក់មានពេលវេលាឬក៏គាត់បាទគាត់ទុកពេលហ្នឹងគឺដើម្បីហាន់ខ្ទឹមបារាំងទី11 You put 2 slices of galangal, 2 lemongrass stalks and lime leaves in the pot. You put 2 slices of galangal, 2 lemongrass stalks and lime leaves in the pot. Bạn អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីនឹងហើយ
bà mạ rồi bỏ quát còn ảo con giấy bỏ quát á bà chẳng cứ you put bà mình này ta đã select tâm bà rắn xong đâu bà đã rụm đến pi bà thu slide mình này ta đã pi chỉnh nét đó nè put two slices of galangal bà đã rụm đến pi select two lemongrass stalks bà mình này ta đã cột sợi cây nó pi cột đá bà pi đảo là này lime lace select crối từ khung năng đấy bà ok tí đập bì when the water is starting to boil you put onions and chicken pieces into the pot bà mà nói Việt when the water is starting to boil you put onions and chicken pieces into the pot bạn miền này thà nơi pe đã tức chập đam pu ánh đã tâm rắn nắng sạch mòn nắng bạn đồng sạch mòn nắng sống sạch mòn nắng trôi từក្នុងឆ្នាំងទៅ ok អញ្ចឹង boil កន្លែងហ្នឹងប្រែថាពុះណា starting to boil ចាប់ផ្ដើមពុះ boil បាទទៅទៀតទី13ទី 13 do I need to stir mom ម្ដងទៀត do I need to stir mom តើខ្ញុំត្រូវការកូរទេបាទត្រូវការកូរវាទេពេលដែលទឹកពុះហ្នឹងណាត្រូវការកូរអត់ទី14 no you don't need to បាទ no you don't need to ទេឯងមិនចាំបាច់ទេណាទី15 I will season it I will season it បាទប្រែថាម៉ាក់នឹងដាក់គ្រឿងវាបាទម៉ាក់នឹងថែមគ្រឿងវាបាទ I will season it អញ្ចឹងតទៀត simmer the soup until the chicken pieces are cooked enough បាទម្ដងទៀត simmer the soup until the chicken pieces are cooked enough simmer ប្រែថារំងាស់វាអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ថែមគ្រឿងហើយគឺថារំងាស់វាបាទរំងាស់អាស្ងោរហ្នឹងរំងាស់ស្ងោររហូត until បាទរហូតដល់សាច់មាន់ហ្នឹងឆ្អិនល្មមបាទអូខេទី16 finally you cut a lime and squeeze it over the soup បាទម្ដងទៀត finally you cut a lime and squeeze it over the soup បាទចឹងចុងក្រោយជាចុងក្រោយឯងកាត់ក្រូចឆ្មាមួយដុំទៅបាទកាត់ក្រូចឆ្មាមួយហើយច្របាច់វានៅពីលើស៊ុបនឹងទៅបាទស្ងោរនឹងទៅហ្នឹងឯងទី17 Now we have a chicken lime soup Now we have a chicken lime soup បាទអូឥឡូវហ្នឹងយើងបានស្ងោរជ្រូកមាន់មួយហើយបាទឥឡូវហ្នឹងគឺយើងបានស្ងោរជ្រូកមាន់ហើយរួចរាល់ណាអូខេទី18 Okay now you can put it in the bowl I'm sorry bowl Okay now you can put it in the bowl ប្រែថាចានកន្លុកអាចានគោមណាចានដាក់សឡបាទ bowl បាទប្រសើរណាស់ឬក៏បាទអូខេឥឡូវ
anh ai đặt viết từ khung tràn lấy anh ai đua đặt viết từ khung tràn thốt lấy cái này nó cứ đua đặt nữa mà tí đọc làm buồn be careful it is hot be careful it is hot bà prong prajat vía cứ cả đại be careful prong prajat it is hot bà miền này thà vía cứ cả đạiបាទអញ្ចឹងគឺប្រយោគសន្ទនារបស់យើងគឺអស់ហើយមានតែប៉ុណ្្នឹងទេអញ្ចឹងសូមអរគុណបងប្អូនដែលបានយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់និងព្យាយាមអានហើយសូមបងប្អូនជួយ Subscribe Channel នេះដើម្បីទទួលបាននៅប្រយោគសន្ទនាផ្សេងៗទៀតនៅទីកន្លែងផ្សេងៗទៀតដែរបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណ